Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Daisy nga iti agdama, kat adda iti pagilyan a London, United Kingdom. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Daisy, adda ak iti agdama dito'y London, ngam di makalak iti Kailukanwan. Iti may nga aldaw ama kumikumak nga agyut YouTube, nasarakak to YouTube channel yo. Pinadas ko nga rod tinagdengeg kan nagbuya kadagiti uploads yo, kat nagusto ak matunay. Sipod idin, awan ti aldaw apalabset asa anak nga agdengeg kadagiti drama yo. May saak a nurse dito'y London, Manang Emmy. Saan a panagpanakkel, ngam siyak ti head nurse iti ospital a pagtrab-trabahwak. Naingganyo akmat anang ipatulod iti padas ko, tapno ibinglay ko kadagiti dumdumngeg, no kasano anaragpat ko ti arapaap ko. Tanam na maek a makaipaay dayto iti adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngeg. Rugyak nga ron ti agsalaysay manang, idi agad adalak paylaeng. Agyaman nak, nalpasan ti klase. Makabanog mo ti agadal. Oy, friend! Ala,
Kasla na stress ka manin Ang okay lang dayta. Sana balit a Friday ita. Iso nga amomon. Wan ngagpaiso. Biyernes ita. Iso masapul nga ginom tayo. Of course! Ay katapag iso. Ada kaluklo katabar iti asidag ti pangpanganan tayo. Ijalangan ti papanan tayo. Kasta ka di? Win! Kahit matamapantay inton madamdama, ang mga nodo ti Pogi, ijay ka. Siyempre, mapantayo kitaan inton madamdama. Makabannog samot ti agadal. Kaya't kumot ti agaliwaksay. Ni, masapang nga ang sukat ka, friend. Alangan mo ta naka-uniform ka ama pa ni ti bar. Sige nga, Rod. Agkikita tayong tulaangan inton madamdama. Ala, nakaidap amin na nasilaw iti balay mi. Nakatuurog dan samot aminan. Aginayadak laangan asumrak. Tapno didak mangag. Hanit orasan. Grabe una yan. Itala nga sumangpat ka. Naggapo. Nagapo akiti ayan ti balay ti kagrupo, tatang. Pasensya kayon. Di pa nagkunam ka, di kat maloko na. Kasta ti kawas mo na pa nagaramit iti group project. Saan nakamunal, Daisy? Ha? Nakalablabasit ka pa'y. Madlaw anak kainom ka. Ala, saan mo, tatang? Di ka naglibak, Daisy. Madlaw iti tignay mo. Panagkunam ka, di kat adda na saya at amaalam iti panagin-inom mo iti arak. Babae ka pa'y mat nga rod. Di mo ka di amo at delikado di tarwar iti kastoy nga oras. Kasano no adda napasamak kan kakat saan mi nga amo no sa dino tayan mo. Agpanunot ka madmat, Daisy. Saan da ka pinadakkel kan pagat-adalan tapno agbalin ka lang amanal. Tatang. Kaya't mo ka di tapagsardangan kalangan nga agadal. Adda kami dito kan ninanang mo nga agsak-sakripisaw tapno makaadal kalaan ng kastipay ti isubad mo iti amin arigat mi para kan ka. Anya klase di pa nagpampanunot day ka, Daisy? Pasensya kayon, tatang. Panasampay nga ulitan ti kastoy nga inaramid mo. Makitam no anya ti mapasamak. Friend, kumusta ka? Ay na, nagadun samat tinainom mo iderabi Naibag na nakawit ka pa Kasta nga rod unay nga ungat ni tatang ko. Ha? Kunambot no dadagsan unay ang tinagbasulak. Hala ka! Katanyangit imbagana kan ka? No ulitak pa'y kano tikas di nga inaramid ko. Agsarda nga kanon nga agadal. Grabe, saan ka di? What? Ay talaga grabe na ita. Nagikatakla ang mo't iti stress ko. Saan da ka di ang maawatan da ita? Relax. Relax, girl. Panunutem at hatang mo da ijay. Kat saan ni agunget no awan mo ti makagapo. Pagkarupumlaan nga nakastoy, ako nga, madandanagan dalaan para kang ka. Oray pa'y, maawatan dak kumamot asag paminsan. Daisy. Makapasuron. Ha? Maminsan ka laang nga agaliwaksay. Kasjay pa'y taramidon da.
Tinasayaat. Mapantayo man ni Jainton madamdama. Nakarkaron stresak. Masapo lang maikat na ito'y. Are you sure, friend? Ang mga numaong talang ka manin. Makamuditan. Talaga may stressak. Agkikita tayong tulangan ijay inton madamdama. Saan ka talagang agnaknakam? Binagaan ka lang arod edin ngam inulit mo pailaan. Kasano mo't ngamin tatang? Di dakmat maawatan. Na? Nagikatak lang iti stress ko. Di yung amin amuno kasano karigat ti agadal. Anya? Iti pa nagkunam kat na itati solusyon iti kastang ibagbagam? Di pa naginom mo iti arak? Awan tinasayat nga itden kan kaday ka. May sagmakalaang. Grabe kayo matatang. Na, tasak pa iti grabe. Kita man tabagay. Panagkunam ka dikit nasayat na itangar aramidam. Pagat adalan da kang kasto ti subad mo kada kami. Idin to ta para matlang iti masakbayam tar aramidan may. Binalaagan ka ngam dinak impangag desi. Iso akas iti na ibagakan ka din. Jakun suportaran ti panagadal mo. Makaamukan iti bagay. Total, awan mo't lang ti patag ti panagsakripisyo may tapno makaadal kalaan. Ha? Anya ti kunayo, tatang? Tulang ka kaday. Naglawag mo't tinanggag mo. Manipod ita, makaamukan iti biyag mo kunakmat. Jakun makibiyang iti panagadal mo. Total, kastamad ti kayat mo. Ajak impangag ti balag kanyak ti amak ididamo manang Emmy. Taim pagarup ko nubut-but ngan naklaeng. Iti may kaduagon daway anaktuannak ni tatang anaglabsing iti kayat na kasta unay ti pungtot na kanyak. Idi imbaga ni tatang adinan suportaran ti panagadal ko. Jakon ammo no anya ti aramidak. Agkakanat ti sumsumrek iti panunot ko. Addapan ni Dirko iti bagik, no apay anaaramid ko ti kasjay. Ngam kastay ko na dangaruden, awan ti umuna ababawi. Jakon ammo no kasano amaurnos ko ti amin. Aging ga iti maysa arabii, nangeg ko dananang kentatang nga agsarsarita. Saan ka di nasaya at ti panang padakil tayo ti anak ta Melinda? Apay akas to'y ti mapaspasamak. Impaita mo ti amin kan kuana. Seryo, lakay. Pinadakil ta, anasaya at ti anak ta. Mabaling nga dalaang pagdaldalanan na, adi na maibaga ka data. Iso asaan arumbeng ti imbagam, asaan tan asuportaran ti panagadal na. Makita mo ti kinasaot na nga agadal. Iso na laeng taadda dagiti gundaway, adi na malapdan ti bagi na asumurot ka dagiti gagayem na. Namapay nga aramidon na ti kasjay. Iso nga rod, apasinsyaan talakay. Awan ti sabali ang makaawat ken kuana, no di data adadakkel na. Noon yaman ko mga minday ta pagdaldalanan na.
Apay adi na ibaga kadata. Saan akas ka rin aday ta ka ibagbag am lakay. Adda dagiti problema dagiti agtutubo. Asaan da maibaga ka dagiti dadakkel da. Iso ada tayo anaganak ti rumbeng a makaawat kadakwada. Saan anadlaw dananang kantatang ti kaadak iti asidagday tay. Kabayatan ti panagsarsarita da. Kataklunak. Natignay ti riknak kadag iti nangag ko itay. Mariknak babaan iti panagsaon ni tatang. Adi namot kayat tinagbalin a desisyon na. Nga mamati akayat na amariknak. Asaan arumbang nga agpanak kelak kadakwada. Tauray balibaliktadon ti lubong. Isudalat ta tinaganak ko. Nimat nanang, napalalo ti panangisakit na kanyak. Pastaunay ti panangipalawag na kanitatang. Arumbang laang amaawatan dak, no bilang ada pagdaldalanak. No panunutan anaimbag. Simple laang mo't a-stress. Gapoy ti panagadal ko ti marikriknak. Awan mo tinadagsa na pagdaldalanak. Pudno anasairak ididamo a kinaungatnak ni tatang. Isa a pinamidwak ti simurot kadagiti gagayem ko. Ngam gapoy tinangag ko asaritaan dagiti dadakkel ko. Rumbang laang agnakamak. Tahusto ti kunada. Para matlaang iti pagimbagak ti aramidan da. Nanang, adakon. Nagdiretso ako na nagawid kalpasan ti klasek. Agmano ak. Kasya na ka ti Diyos, anak. Mabalin ka di nga agsarita ta. Apay ka di nanang? Anak ko, saan laang anam na minsan anangag ko ti panagungungat kan kanitatang mo. Imbaga na pa'y asaan nan asuportaran ti panagadal mo. Uwan nanang. Anya nga minaya ti mapaspasamak anak ko. Apay anaramid mo ti kasjay. Abumot asaan anasaya at daijay saan ka de. Pasensya kayo nanang. Nalabit, ada pagdaldalanam anak ko. Adi mo ibagbaga kada kami kanitatang mo. Nga mapanunot mo mo't kuma, asaan aday ta ti solusyon ti amin. Saan a masulbar ti arak, ti anyaman a problema maanak ko. Pasensya kayo nanang. Nastresak lang amin iti panagadal ko ita. Nagado amin ti aramidak. Nakarkarukot, nagrigat gayam ti kurso a nursing. Maawatan mi anak. Ngam ulitek, saan aday ta ti solusyon ti problema? Pasensya kayo na talaga nanang. Di kay agdanag. Jaktun ulitan ti kasjay nga inaramid ko. Nadamag ko apuro kalukwan kanumat gayam ti aramidem si ka Daisy. Auntie? Amom ka di akayarigam ti awan kwenta na nga anak. Gapoy ti kastangar aramidem? Ha? Di mo pa ikan patag ti panagrig-rig at nananang kantatang mo tap no makaadal ka. Kaya rigam matlaang ti may sa amunal ti kastangar aramidem. Nalabos kayong matngagsasao, auntie. Agpay sumat.
Apay, ti kunam adda maragpat mo kan sumaya at tibiyag mo iti kastangar aramidam. Awan ti pagmamaayan tibiyag mo iti kastanga aramid mo, Daisy. Amang ano makiasawa kan tulaeng. Iso na saysaya at pay no agsardeng kalaangan nga agadal. Kat tumulong kalaangan ka dagiti trabaho iti balayo. Tapno saan mat akakaasi ti kabsat ko amang papaadal kan ka. Agad-adalak mata na imbag, auntie. Sigurado ka? Aramid ayat ti estudyante ti agawid iti oras iti rabii. Haramidan nakpay nga awan panunot na. Namindwala ang mata na pasamak dayjay, auntie. Makitam, sungsong batan nakpayan, agbalbalin kan abastos. Kaslawan ba't kan sursurom? Daytoy ti taddaanam. Awan pagmamaayam anasayaat, no di mo baliwan ti kastanga ugalim. Nagsasakit dagiti na isawang kanyak ti kabsat ni tatang idi nagsarita kami. Ngam, jak agpapekto. Ora imbaga na nga awan kwenta ka tao. Nga awan to ti pagmamaayan ti biyag ko. Jak paapektaran ka dagiti imbaga na kanyak. Oy, friend! Kumusta? Ha? Ala! Pinagsangsangit ka, girl. Pinagsasawanak ngamin ni antik idi nagkita kami, friend. Ha? Agkakasakit dagiti na isawang na kanyak. Awan kanu kwenta nga anak. Kanawan to kanu tinasaya at amasakbayak. Ala! Nalabos mo't nagsasao day tanga ikit mo. Akit? Agpaapekto ka kadagiti na ibagana? Agpaapekto ka iti kasi napasamak? Saan anya? Saan nga iso ti makaibaga no anya ti agbalin ang future ko? Saan na nga igam ti masakbayak? Trueness! Agpaiso day tanga imbagkam. Saan na ka paapektaran, friend? Amo ka saan na ka kasi ti ibagbagana? Amok nga dagur uray anasaya at amasakbayak. Kan amok amaragpat ko amin nga arapaap ko. Agpaiso day ta ako nam. Sino ko mati mangibaga no anya ti masakbayam, aber? Amok akabaulak aragpatan amin nga arapaap ko iti biyag. Amok nga agbalinak to a nurse kat makapanak to iti sabali a pagilian. Ops? Saan lang nga basta nurse? Head nurse, my friend! Ha? Kasta umisem ka. Cheer up, girl alush. Marayawak matkan ka, friend. Agyaman nak iti suportam kanya ka. Amok ka kanayon ka nga adda di tamang suporta kanya. Of course. Namnamaam data Daisy. G lang ng G. Girl power! Manang, nasa Iraq kadagiti insawang ti kabsat ni tatang, nang runakat jak ni namnama, nga aggapupay amismo kenkwana dagijay nga agkakasakit a balikas. Ngam dagijay tinagbalin a motivation ko, tapno panaknakak kadakwada, akabaelak atun uyan amin nga arapaap ko, nang runakat talaga akayat ko ti agbalin a nurse, ken makadapaw iti sabali a pagilian. Kayat ko talaga ti agabroad manang. Gapo iti kinangato ti arapaap ko, nagpursigiak, impamaysak ti nagadal, inidyak ti barkada. Kayat ko ti agturpos a nangangato dagiti grades ko, tapno dakdakkel ti namnama a makapanak iti balasiw taaw. Naglabas ti panawen, umadani idin ti graduation ko, manang Emmy.
kayo. Anya ka di dayta anak ko. Huwag nga agpaiso anak. Kasla naragsak ka unay Husto kayo, nanang. Talaga naragsakak. Umadani nga minan ti graduation mi. Kat cum laude Agpaisaw anak ko. Wan tatang. Ay na, naglaing ka talaga anak ko. Wan nga ro Daisy. Tauray ado tirigata nagdalanam. Kinabaalam ti amin. Ita, cum laude ka pa nga agturpos anak ko. Ay na, maragsakan kami kaninanang mo Daisy. Katagyaman ak unay kada kayo. Tainik kandak pa iti gondaway amang ipanagnak. Akabailak ti agturpos. No saan aga po iti ado a sakripisyo yo. Diyak ko mamaragpat amin dagitoy. Kanang runa apagyamanak ti Diyos. Tadinak binaybayan. Congratulations, Nurse Daisy. Congrats, Nurse Paulo. Ay na, nagmayatadunggan si ka. Kamaudyanan na. Nagbunga mutlaangan amin arigat kan sakripisyo tayo. Dagi di rabiing, awan ti turog tayo, gapoy ti pa nag-duty tayo, kabayatan ti OJT. Kan ti pa nag-review tayo. Imbagampay. Ayun gayam, jak pa'y nayam amukan kadagiti dadakkel ko. Tatang, nanang, isugayam ni Paulo. Boyfriend mo? Ayun na. Saan tata? Di ko di madlaw na pimpintasa kung ti Jonakis yun. Uwan mo't nga min tatang. Best friend ko ni Paulo. Iso ti kanayon at tumultulong kanyak iti amin ang nagdaldalanak bayat ti panagadal ko. Manipod iti stress ko, gapo iti panagadal, ken dadumapay. Ay, kastaya anak ko. Ay na, agyaman akin ka Paulo. Amok, asaan akabailan amin dagitoy ni Daisy, no awan ka. Ay sus, don't mention it, nana. Ay, kahit anyang iti plano yu itatan nakaturpos kayaw. Ag-review kaming tatang para iti board exam. Sapay ko mata makapasa kami. Tapno na anay kamintun a nurse ken ni Paulo. Tatang, nakapasa ak iti board. May isa akong anaan-anay a nurse. Ay na, kablaawan ka no kasta anak ko. Maragsakan ak parakan ka. Ay na, talaga analaing ka anak ko. Agasem, umuna pa nag-examen mo. Nakapasa ka adagos. Huwag nga raud. Talaga ngamin nga impamaysak ti nag-review nanang. Diyak ngamin kaya't amasayang ti panawon kan ti kwarta amabusbus iti panag-examen ko. Katagyaman ak iti Diyos, tanagbunga amin a sakripisyo. Di kasano daytan, Daisy, ag-apply kan iti ospital? Uwan tatang, agtrabaho akpay dito'y pagilian tayo. Sakbay nga ag-applyak iti abroad. Talaga ngamin nga arapaap ko ti agbalin a nurse iti balasiw taaw. Kat amok a mapasamak to dayta. Kat ikarik, ama ipaayan kayon ton iti nasaliwanwan a panagbiag. Ay, ikararag tayo dayta iti Diyos, anak ko. Ngam di mo ba't liwayan ti dumawat iti tulong na kan panarabay na. Tapno magunod mo amin at artari gagayam iti biag.
London. Naglamiis gayam ditoy. Kasta aya. Kumusta mo ti biyahim ngay anak ka? Nabayag ti biyahe, tatang. Ngam kinabailakmet. Anday say. Ino ti na matungtong palti amin nga arapaap mo. Amin abo nga ti panagsakripisyo kahit makikita mo anak ko. Ipampanakal da ka kaninanang mo. Agyaman na kada kayo, tatang. Oo, anak. Apay nga nagsakit ka. Mailiwak namin na dagusan kada kayo. Diyak namin naruam amaya dayo kada kayo. Kailiw na ka na dago, Stacy. Ang kabaulam day ka, anak ko. Katay ito'y tilag-lagi pa. No bilang tata, di masapul mo. Awagan na kami kasinanang mo. Nang runa no masapul mo, di kasarsarita. Agyaman na kada kayo, tatang. Bakit? Anyang iti marikrik nam ita? Ay na, maragsakan ak para iti anak talakay. Isunala ang tatalaga ang maikawa ak nga awan iti denata. Ita lang amin ana isina kadatakot. Ay, amom ka di Melinda. Numalagip ko na di panawon na nagpaloko ti anak ta. Impagarup ko idi no awanin tinamnamak ang maadaan iti anak ang makaturpos iti koleyaw. Talaga adyak ko man kayat asuportaran iti. Gaputakas lang na awananak iti ganas, gapu kadagidi ang napasamak. Saan ka di ana ibagaken ka idi? Arumbang adataan naganak ti umuna ang makaawat iti anak ta. Amin dagijay kat normal a pagdalanan ti maysa nga anak. Melinda. Naimbaglaang ang ata di mga kakanyak ide. Saan mo mutlaang abinaybayan ti anak ta? Kat ti pagyama anak unay. Nasa apaan nakaamiris ti anak ta? Kat ingaid na tinagadal aging ga iti nakatorpos. Isa manipod mo't iden. Nagsasaro nun ti swerte adimtang kalwana. Dakkel aparabor day ta ti Diyos iti pamilya tayo. Kat ita, makitkitatan tinarimat a masakbayan ti anak ta. Apulos nga ipagarup dananang kantatang nga da akon diti Pilipinas. Diyak namin imbaga kadakwada nga agbakasyonak. Iso asigurado ak ama sorpresa da iti idadatang ko. Ada akon diti sango ti balay. Agtuktuk akon. Daisy, anak ko. Ada ka? Wan tatang. Ada. Melinda, bakit? Ada ni Daisy. Melinda. Ada ti kunam lakay. Oh my God. Ada ti anak ta. Ay na anak ko. Ay na, apay aday mo imbagbagagay nga agbakasyon kagayam. Surprise nga rod, nanang. Naglibak iti trabaho tapno makaawid ak diti Pilipinas. Mailiwak nga minan ka na kayo. Ay, nakailiw na kamutanday si anak ko. Mala, sumrag ka anak. Agin anak ka, tamang isagana ni nanang mo iti merienda. Amumi, anabanog ka iti biyahe.
Kumusta nga iti agbalin a nurse iti sabala pagilyan anak? Makabanog tatang. Ngam kabaelak gapo iti arapaap ko. Diyak mapanunot ti kinarigat ti trabahok. Nang runa no makatultulong ak iti sabali a tao. Kat day tatiga po na, no apay akinayat ko ti agbalin a nurse. Ay na, ipanpanakil da ka anak ko. Pudnutin ako na ti inam anak ko. Kahit pasensyakan ka dagiti na isawang ko kun ka idewan, pakawanan na kuma. Tatang, maawata ko no apay ana ibagayo kanyak dagijay idi. Uray na sakit, ngam adda rason, no apay ana isawang yu kanyak dagijay abalikas. Kat no saan aga po iti panang sitaryo kanyak idi, nalabit, jak na amiris amadigaya man adalan ti taltaluntunek. Isa pagyamanak mo ti panagungat, kan panang bagbagayo kanyak idi, tatang. Gapoy ti dayjay, nagbalbaliwak, kat ingaed ko tinagadal. Amom day si anak, nagasat kami kan hinanang mo, takas kan ka tinagbalin nga anak may. Talaga aparabor na ka ti Diyos kada kami. Makapalok magmat iti puso day tanga insawang yo, tatang. Agyaman akmat, tanaad da anak iti dadakkel akas kada kayo kaninanang. Agyaman ak iti panang suportayo kadag iti arapaap ko. Nagasatakman ng Emmy, tanaad da anak itinaganak akas kadatatang kananang. Isuda ti gapuna, no apay anatunoy ko amin nga arapaap ko iti biyag. Kat aging gattung palbiyag ko, ti panagyaman ko kadakwada. Itama ng Emmy, gapo iti tulong kan panarabay ti namarswa, na promotak kas head nurse iti ospital a pagtrab-trabahwak dito'y London. Kat inton na anayan ti urnong ko, kayat ko ti maadaan iti negosyo dita Pilipinas, tapno adda imatunan da tatang kananang. Kan addan to dano nag-anegosyo, inton agretire akon dito'y London, kat agawid akon dita Pilipinas. Agserbi ko mga adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngeg to'y pakasarita akmanang, tapno saan da maawanan itinamnama, amang tunoy kadagiti arapaap da iti biyag. Alakastan, katagyaman iti panangidrama yo iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Daisy. Pagayam ko a Daisy, pinanaknakam iti pakasaritaam, asaan tayo arumbang nga agpaapekto kadagiti agkakasakit nga isawsawang ti sabali a tao, wenno iti uray anyaman nga ublag iti dalan tayo, amang ragpat kadagiti arapaap tayo. Kaskan ka, namnamaakmat nga agbalinday to'y nga inspirasyon, tapno nakarkaro tayo nga agsalukag, tapno matunoy dagiti arapaap tayo iti biyag. Ken ti kang runaan nga adal ana agsep iti pakasaritaam, ket ti panagbalin ana tulnog, ken dumngeg iti balakad dagiti nagannak tayo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam,
Ang nagpailingad itinagan nga Elmer at taga Cordillera. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo. Ilingad na klaangan itinagan nga Elmer, taga Cordillera ak manang. Agtawanak itan iti bainte, ngam napasamak ti pakasaritaak, idadaak pailaeng iti elementarya. Nakurapay ti panagbiag mi manang, ngam babaan iti kaasi kan tulong ti Diyos. Maikagkagumaan met dagiti dadakkel ko a maisakad ti panagbiag mi. Nalaos ti ragsak ko apaman a natakwatak ti YouTube channel yo. Tama kaitad inspirasyon dagiti padas a maidram-drama nang runa dagiti OFW. Tamang mga gantayo no kasano ti kinagagat da ken panagpursigida tapno maipaayan da iti nasaya at apanagbiag dagiti ipatpatag da iti biag a nabati ditoy Pilipinas. Sa anak nga OFW manang, ngam iti daytoy nga edad ko, adun tinaadal ko maipapan iti panagbiag. Namnamaek ang makaipaay inspirasyon to'y padas ko kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga ruden ti agsalaysay Manang Emmy. Nanang, tatang, umadanin ti kasangay ko, anya nga ti aramiden tayo. Kitaan tayo anak. No kabailan ti budget tayo tagsagana ken may gatangan da kay ti regalom. Saan unay nga ado tinaapit tayo gapo iti masansa na panagtudo na. Ngam padasan mi kininanang mo no kabailan mewan. Anya ayati kayat mo ama isagana inton kasangay mo anak ko. Oray chicken kan spaghetti lang nanang. Kan kaya't ko kumamot ni awisan dagiti friends ko. Kasi itinako na ni tatang mo no makabawi tayo ita. Kitaan mi ti budget mi. Siyempre, kaya't may launay nga isaganaan da ka iti kasangay mo. Sana bali anak. Di kagda nagtaaramidan mi ti amin na kabailan mi kaninanang mo. Tapno makapagsagana tayo. Tapno makapangan kamo ti chicken kan spaghetti. Agyaman tatang, nanang, sapay ko mga ruda matuloy. Aramidan mi ti amin anak ko, saan ka ngagdanag? Ay na Carlita, napalalo mo ti dagaang na itan di ti talon. Wan nga rod, napalalo ti pudot na dadong. Ay, wan gayam. At chocolate nga intad ni boss itay ket. Kadagman git di tapno pumigsaak. Aday takamanen, kanayon ka amangan iti tsokolate. Saan anasaya ati kanayon amangan iti nasamit. Amangan no niya ti maalam asakit dita. Ay sus, nalabos kamit. Sakit adagos. Agur-urno nga klang iti pigsa. Amo mo tatungkal mga anak iti tsokolate kat marikna ka pumigsa ti bagik. Alang runan no kasi medyo aglaladutak. Nagado talaga ti ammom. Ay, tinasayaat, mapantapay aglinong. Nagbara launay. Amang ano niya ti mapasamak kadata. Ay sos si kalangan. Masapol na agdubli trabaho akita. Ngam amangan noan niya ti mapasamak ken ka. Carlita, awan ti mapasamak kanyak. Laglagi po mga umadanin ti kasangay ta anak mo. Uray no simple lang nga selebrasyon ti maangay. Tinapatag, makapagsagana tayo. Wen, amok day ta. Ngam narigrigat no adda mapasamak ken ka. Bakit? Okay ak. Di na ka di pagdanagan. Talaga kaya't kung amin na maibudget na ti magastos iti kasangay ni Elmar. Ngam laglagi pa masapul asalwada mo ti salunat mo. Narigatan. Kapag gusto, saanan ang nadarang unay ti init. Agtrabaho akmutan.
Nanang, tatang, agyaman tanay kagumaan niyo asin nilibraran ti kasangay ko. Anya ka di anak ko. Saan ka di ngayon bagak na ikagumaan mi dayta ka ni nanang mo? Patpat ganda ka unay anak. Iso nga kagumaan mi ti amin, tapno maselebraran tayo ti kasangay mo. Uray simple laeng a selebrasyon. Agyaman na ka talaga, nanang, tatang. Anak, di mon panunutan day jay. Agmay may sakang anak mi. Kat inkarimi apaman anay pasngay ka, nga aramidan mi ta amin. Tapno maipaay mi di amin na pagkasapula mi ti biyag. Dayta ti karimi anas kan amatungpal anak ko. Uray kasano karigat. Saan amabalin adi mi matungpal dayta akarimi? Naggasatak tada kayo tinagbalin na dadakkel ko. Ikarit nanang, tatang, bumawiak kada kayo yung tundakkelakon. Anak, saan ang masapol a bumawi ka? Araramidan mi daytoy, gaputay patpatagda ka. Kat saan kami nga agur-uray tanyaman nakatukad na? Agyaman na kada kayo. Ha? Ni Lola, isot isumungad. Kat addan sa mo tawit na makan. Ay na, naragsak ka pa nagkasangay mo, apok. Nagluto akiti special take asa yuti chips gagsasabali a flavor. Sapay ko mata magusto am, apok. Sigurado magustok dayta, Lola. Ala nga rod, rugyan tayo na kanon dayta insangput ni Lolam. Wanyag pa iso, pagsasangwan tayo. Sigurado anaimas dayta. Makapakapsot at talaga ti kinabara na bakit? Huwan nga rod. Naibaglangan na, tadabalon ko tsokolate. Manan, at dayta ka manan. Namin anon a binagaan ka maipapan iti tsokolate. Anya kalakit din aya, Carlita. Apay kami na masapol a bagbagaan na. Kanayan na klasit-sita rin. Gaputa saan anasaya at daytar aramidam. Abusuam ti bagim. Kan saan mo abambantayan ti salunat mo. Amano anya sakit ti maalam iti sobra panpanangan mo iti tsokolate. Manya sakit mat nga ibagbagam. Awan dayta, Carlita. Dinak ka di pagdanagan. Ay, talaga natangken ti ulom. Talaga amat nga min nga awan ti daki sa mapasamak kanyak. Makamu ka. Di mo ibaga, di ka pinalagipan. Oo, naikalakit. Okay, aklaan. Nay, apay akas na sa bali mo ton ti boses mo. Kas ka lang kakapsot. Awan. Diyos ko! Natumban! Lakay! Lakay! Tulong! Tulungan na kami! Natalimo daw ni Tatang, kabayatan ti panagtrabaho na iti taltalon manang Emmy. Kat gapo dayta iti sobra agagat na nga agtrabaho. Tapno maipaay na amin nakasapulan mi, nang runa kanyak nga anak da. Kinapudno naman ng kanayon ababalawan ni nanang ni Tatang, gapo iti kinaesem na iti nasasamit, nang runa iti tsokolate. Adda ngamin iti abroad dagiti amo da. Iso akanayon da nga agipawit iti tsokolate, nga isumutan ti inaramid ni Tatang apang papigsana kano iti bagina, no daytay marikna na akumapsot, gapo iti nalabas a panagtrabaho na.
Anya tati ibaga ti doktor a sakit mo. Apay anatalim mo daw ka itay. Ay, Jack mo tamo. Ang matanaga na, Carlita. Ang mga nagkakangina mo ti resita ng agas ko. Di mo panunutan ti magastos. Ikararagtakit di asapay ko mataawan ti nadagsan a sakit mo. Dahita mo ti karkararag ko, bakit? Sapay la kumaa, tagagangay lang dahita anariknak. Gapoy di banog ko. Kan gapoy ti kinabara ti panawan. Ni, at dahita gaya mo ti doktor anang taming kanya kitay. Ne, isungag pa isong dahita sumungad. Naimbangal daw yo. Kastamot kada kayo, doktor. Kumusta nga iti panang check up yu iti asawak? Damagak man, misis. Italaka di napasamak kan kuha na ti kastoy. Uwan, doktor. Kasanukat baybayan namot ngamin ti bagina. Kanayon iti talon ang nakababad iti init. Katno kasi ang makariknan iti panagkapsot. Mangan iti nasasamit. Nang runa ti tsokolate. Mister. Kanayon kayo kada makaisisbo. Iterabi. Uwan, doktor. Kanayon kayo kada mapanog kan mabispisin. Uwan nga, doktor. Amo, mister. Amin dagiti tinamag ko kan ka kat sintomas ti diabetes. Ha? Anya ti kaya ti asawan, doktor? Latingitag nga ibaga, misis. Ngam adda diabetes ti asawa yo. Ti ko na maapok. Ada diabetes ni tatang baw. Uwan ka no, Lola. Isutimbaga ti doktor na, idintaray ni nanang iti ospital. Kung saan lang agagangay ang diabetes, Lola. Nakaro ka nun. Isa ang masapol pa inyag dialysis ni tatang. Gaputan na tamaan ti kidney na, nagkomplikasyon ti sakit na. Ay, kasi mo't kaya man kagrabe ti sakit ni tatang mo. Nagrigat na rin panunutin. Ngadagayam na dagsa na sakit ni tatang, Lola. Apa ni tatang pa'y tinadaan iti kasya sakit. Kat nakasingsing pa tao. Saan tayo amay bagat ay taapok? Taawan, ti pilpil yun ti sakit. Isama sapol asalwadan tayo ti salon at tayo. Kan ikararag tayo iti Diyos at arabayan na tayo akanayon. Naimbaglangan na, tanasing patagiti amo da, Lola. Pinagtangan da ka no dananang iti pagpagas ni tatang. Talo saan, di may amo na sa dino ti pangalan may ti mabusbus para di pa nagpagas ni tatang. Sabay nangina ka na tagpa-dialysis, Lola. Ala, ikararag tayo iti Diyos. Asapay ko mataumimbag adagos ni tatang mo, apok. Di kay maawanan itinamnama. Amok, amalpas tumot lang daytoy adimtang apanubok kada tayo. Basta di tay liwayan ti kumararag, iti apo tayo anamarswa. Anak, mabalin na kada ako yung ganitang agpa-dialysis. Tatang, sana balitawan mo ti klase kita. Pasensyakan, anak ko, ha. Nabaybayak ti salunat ko. Isungad to, adan grabe ang sakit ko. Oray na baybayan nyo ti bagyo, tatang. Tamukmot na niya ti makagapo. Kan maawatak. Amok na igagaadyo ko ni nanang tagtrabaho. Tapno may payo ti amin na pagkasapulan tayo.
Ken tapno may payan nak itinarang ay pa nagbiag. Agyaman ak tamaawat anak ko. Nga magbababawi ak no apay abinaybay ak tibagik. Nang ro na ti salunat ko. Ay, saan tayo kumana ilumlum iti utang no sana kastoy? Tatang, saan tayo na mabaling ni sublipay tinapalabas? Tinapatag ita, sangun tayo tagdama. Ken nas kinataripaton tayo ti salunat yu, tatang. Di kagdaan nag-anak. Manipod ita. Jakun baybe antibagik. Nang runa ti salunat ko. Kati kagdaan nagtatang. Kanayin ako yugon kayo magpa-dialysis. Amok ano maminsan, di na kayo makuyog ni nanang. Isasyak lang ang tatang. Total, kanayin mo't anasapat ti schedule ti dialysis yo. Siya kung tikadwa ni tatang mo nga ag-dialysis, anak ko. O sige nanang, pasensya kayo pala nga, adang amin quiz mita. Kalat pa nabaliwan ti schedule ti dialysis ni tatang. Maawatan ka, anak ko. Amok amasapol nga agadal ka na imbag. Tapno matunoy mo dagiti arapaap mo itipiyag. Kaya't ko ti bumawi kada kayo ko ni tatang, nanang. Sige. Urayak lang nga ni tatang mo. Adapay ngamin iti silid nga agsuksukat. Anya tayo, Chay? Nagkapoy ti silid yun, nanang. Inakitaan. Amang ano ni tatang mo dahi, anak ko. Ha? Ala, ano nga ito tinapasama ka? Ni tatang mo! Diyos ko! Dahil di nga tanti kasakitan apas sa tibiyag ko, tapim mo say ti amak manang Emi. Iti day di agundaway laeng adyak makadwaan nga agpadialysis, nga maisumatan ti nakatay na. Nagsakit a panunutan a pinanawan na kami ti amak. Ingka gumaan mimet nga impamuspusan ti amin, tapno mapaagasan ni tatang, uray na ilumlum kami iti utang. Ngam kaskas di nga aging galaangan ijay ti biag na. Nakarkaro manen anarik nami ti kinarigat ti biag manang. Gaputan ni tatang at talaga ti agtrab-trabaho, tapno masustinir ti amin akasapulan mi iti inaldaw. Ngam idi taawanan ni tatang, kapilitan ani nanang aminen tinangipamuspusan iti amin. Nagrigat nanang. Oray na bayag basita na pimusay ni tatang. Marik na talata ti rigat gapiti kawan nan. Wan nga rod anak ko. Iso kang ikagumaak ti mangbirok pa iti kanayunan at trabaho. Tapno adabos-busan ta para iti panagadal mo. Kastamot tan tinabat-bati pa'y nga utang tayo ana usarday di tatang mo. Amang ano maabuso mo ti bagyo nanang. Amang ano nyamot ti mapasama kada kayo. Awan ti sabali a pamuspusan anak ko. Masapul nga aramidak daytoy, tapno saan ako maro ti kinarigat ta. Nanang? O sige inak maturugan. Iddapom to laangan dagiti silaw inton maturog kan. Sige nanang. Agyaman anak ko
Kabailan ta daytoy. Amok at tarabayan na ta ti Diyos. Nagrigat at talaga ita. Tawanan day di tatang. Ngam ikarik. Aywa anak ni nanang. Diyak itulok ang mabaybayan na mo't tibagina. Tama nga na isumot nagsakit. Masapo lang makapagpanunutak mo't iti pamuspusan. Tapno makataggadak iti kwarta. Masapo lang matulungak ni nanang. Adda akon, anak ko. Kumusta kayo ngay nanang? Kasta nabambandog kayo unay. Wan nga rod. Kalpasan ngamin ang nagubrak iti talon. Napaanak pa'y naglabay di ayan danana kunsing. Iso pa'y ama inayon timat gadak itangal daw. Agluto nga rodon iti merienda nanang. Amok ang mabisin kayon. Anya ti kayo ti meriendaan? Amukon. Malagip mo ka DJ sayo ti chips nga awit ni Lolam idi dito'y balay. Kabaalam ka di nga aramidan day di anak ko. Padasag nanang. Sana bali, tadamot bunga ti sayo ti tayo di tarubayan. Inaklangan gumatang iti dato mga ingredients di store. Alaman nga rod anak ko. Padasam man ti agaramid. Inakpay lamang timpla iti kapek. Kayat ko nga min aramanan no kabaalam matlaang ti agaramid iti sayo ti chips. Oh, nanang, adto yung ti sayo ti chips na yung paluto yo. Kasla na imas day ta, anak ko. Nan, ramanak man. Oh. Naimas day to anak ko. Agpay sa nanang? Wan anak ko, naimas. Sigurado ano maramanan day to iti sabali, magustuhan da. Ay na, nalaing kamot gayam agaramid iti sayo ti chips anak ko. Nalaing ano ko na ni nanang? Amukon, mabaling ko nga aramidin ang negosyo da iti sayo ti chips. Tapno makataggadak at matulungak ni nanang. Apay asaan kamot na matagtagari anak? Kwa? Adda ngamin nalagip ko nanang. Anya day ta? Kwa? Awan nanang, basta ibagaktulangan kada kayo. Hala, nagadumot yung tinag-order kanya kiti sayo ti chips. Talaga masapol kung ti katulungak. Kasan... Apay kasla da problema? Ay, nanang, ada kami ti inlimod ko kada kayo. Ha? Anya day ta anak ko? Kwa nanang, inaramid ko ngamin ang negosyo ti sayo ti chips. Tunggalawan kayo, agar aramid ak iti sayo ti chips. Kat, ititulong ti Diyos. Nagustuhan mo dagitigim matang. Kinapudno na, adan urnong ko nanang. Adto yo. Ha? Nagadumot ang dahi akwarta anak ko. San lang nga dahi nanang? Makabayad ak pa yun iti city services tayo. Ay na, Elmer anak. Kasi tinakon-nakon, nagustuhan na iti customer ko ti sayo ti chips. Kadita, nagadun ti order ko. Isa pang panunutok ti mga alay ti kadwak. Tapno, mai-deliver ko ti aming nga orders kanyak. Kasta ka di. Ay, mabalin ka mo't atulungan anak. Kat no saan ta akabailan,
mangalatan iti kadwata. Nanang, adan bukod tayo a pabrika. Amo ka maragsakan na di tatang iti sa dino man nga ayan na. Tanatungpal kundi karik. Adi kay baybayan. Kani pa ayan kayo iti nasaliwanwan na panagbiag. Maragsakan akmat para kan ka anak ko. Kan agyaman ak unay. Sobra-sobra ti ipapaay mo ita para kanyak. Adan pabrikam. Adan agatang mo adaga. Kan adaantan itinapintas abalay kan lugan. Adayon tinadanon ti negosyo mo anak ko. Negosyo tananang. Tadyak madanon amin dagitoy. No dinak tinulungan. Ken no dinak tinarabay. Da kayo iti day ti tatang tinagbalin niya inspirasyon ko. Katita, natungpal kun ti karik iti day ti tatang asaan kayo baybayan. Anak. Isama ni po dita, saan kayo nagtrabaho pa iwan? I-supervise yun lang ang dagiti trabahador tayo iti pabrika nanang. Amin akayat yung aramidan, kan gunodan, maaramid kan magunod yun. Ay na, ipanpanakkel ka anak ko. Nagkasatak anaadaan iti anak akaskan ka. Nagasgasatak nanang, tanaadda anak iti naganak akaskada kayo iti day di tatang. Masigurado ka sa dinom antiayan ni tatang mo ita. Amo ka maragragsakan unay, anak. Para kada kayo amin dagito anaragpat ko nanang. Para kada kayo iti day di tatang. Katagyaman ak unay iti Diyos. Ta saan nakabinaybayan. Gapo iti negosyo na sarek ko manang Emmy, nakalungaw kami iti rigat iti inak. Nakabayad kami kadag iti utang mi, kan nakapundar kamin iti sanikwami. Pudno gaya manang tay kunada at itao ana diskarte kan nagagat. Saan lakit di adakas ti aramid na, kan awan ti maagrabyado na atao, kat agbaligi iti biyag. Kandi tay liwayan ti kanayon nga agkararag kan agyaman iti Diyos, iti panarabay na kadatayo. Maragragsakan nak itamanang, gaputa makitkitak ti kinaragsak ti inak, kan napunasan amin a kinarigat kan sakripisyo na, kadagi di panawan, nga isulaeng ti mangisaksakad iti amin. Ngam adalat ta dagiti gundaway nga umapay ti liday iti kaunggak, no kasjay amalagip ko day di tatang. Sayang kun kunak iti bagik, gaputa dinan na uray ana ipaay ko kumaamin a kinanamay at tartarigagayan na para iti pamilyana. Ngam amok anaragsak ti amak, iti sidong tinamarswa. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Elmer.
Elmer, pagayam ko, bilibakken ka. Tadi ka naawanan itinamnama. Kat pinanagnakam, asaan amasukat iti edad ti kinadiskarte, kan kinagagat ti may sa tao, amang ragpat iti kalkalikaguman na akinanam ay ti biag. Sapay lakuma, tagtultuloy ti kinanam ay ti negosyong pagayam ko, tapno ad-adupay ti matulungam a tao. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan adino at Tagalaunyon. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Kastamat tan dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti upload siyo a drama. Awagan naklaangan iti Dino Manang, Tagalaunyon. Adamat padas ti pamilyak akayat ko nga ibinglay, ama siguradok apakaagsawan iti adal. Dua kami nga agkabsat Manang, siyak ti inaudi. Uray narigat ti biagmi, ingkarigatan dagiti dadakkel mi a pinagadal ken pinagraduar ni Manang ko. Tanam na maanda nga isunto ti makatulong kanyak, kalpasan ang makasapol iti trabaho na. Naisalda ti kakaisuna adaga asukso kayang datatang, tapno makalpas laeng ti kabsat ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang. Dino, anak ko, saan ka di pa'y ngay mawagkan ka ni Manang mo? Nabayag basitan asaan ang nagparparit na? Saan pa'y nga rod, Nanang? Mas daawak mat. Anya nga tan tinapasamak ka ni Manang? Amang ano makumikom mat iti trabaho na. Saan ka di ako nana na ingato kano ti posisyon na iti opisina da? Sa bagay mat kit di Nanang? Ay, gayam anak ko. Dumagas kantuman ti agas ni tatang mausakbay nga agawid kay iton malpas ti klasem. Sumro manon di sakit ti saka na. Saan manon ang makapag na. Amangan nadamanan na kan na may kontra, Nanang. Sapay kasla kanahin mo ta na dumikar ti sakit ni tatang. Nahuwin nga rod. Kayat ko kumanga ipadoktor ngam di namat kayat. Amangan ka no dakkel ti magastos iti panagpadoktor na. Katawan mo't tinawadwad a kwarta tayo. Day tangarod ti kayat kung ay baga ka ni Manang, Maris. Isungor urayok mo't nga umawag. Nung nadyak pa'y lama oray ti awag na, Nanang. Oray siya kung ti umawag kan kwa na. Tapno maamuan na ti mapaspasamak ka ni tatang. Ay oray saanan anak ko. Tadi pa iso apang panunutan ni Manang mo dayta. Saan ang mabalin, Nanang? Masapo lang maamuan ni Manang. Awan mo ti sabala pagpatulungan tayo, no di iso. Iso asya kung ti umawag kan kwa na. Hello, Manang. Nakaawag ka mo't Dino. Saan mimot nga mina na mauray taawag mo? Madanagan pa ikit din da, Nanang. Amangan ka nun anyan tinapasamak kan ka. Busy ak namin. Ado ti trabaho. Ad-adalok na ron pa'y dagiti daduma. Na-promote ak namin itinangat nga to oposisyon. Iso ang makumiko makita. Kasta ka di, Manang? Mamin anumot la kung mga umawag ka kalpasan ti trabahom. Tapno saan na madandanagan dananang kan ka? Nabanbanugak namin no kas di anakadano nakitipag nanaudak. Ibagam tulatan asaan da madanagan. Busy ak laeng. Kanuan gayam, Manang. Kanayin asumro ti sakit ni tatang. Igat-gatangan milatan iti agas. Kaya't mi kumangay pa doktor ngam. Awan mo ti maaramat a kwarta. Sige, tamang ipawitak to. Sige nga Rodon. Taado pa iti
tinaskan nga ramida. Sige nga rod manang, orayin mi ti pauit mo apara kan ni tatang. Lakay, kumustan ti Riknam? Adda ka din nagsayaatan na idi nakatumar ka iti agas. At damot, bakit? Medyo naksayan tuot-ot na. Ay, hanyamot nga minan ti kastoy. Makapasikor. Kat ano talaga kasta. San abalay ta damot magatang nga agas mo? Agpadoktor ta nga minan. Saanan, kabailak pa'y mo't. Amangan no nakadadon to ti pagatang dangagas. Amumot amakamkamtod tayo. Ay. Nagsinna ay kamanan. Apay aya. Malagip ko nga rod tayo na isalda adaga tayo. Na impaglaangan at makaawat tayo ng isaldaan tayo. Di na tayo dagdagan no kaano amasaka. Huwag nga rod. Mababainak nga rod no tayo masabat ko. Na imbaglaangan ata na singpat. Kaano nga taaya ang masaka? Kung naamot ngamin ni Maris nga isunto ti mangsakang nalipatan nan sa amot tayo. Mga numadama pa'y laang nga agur-urnong ti pangsakana. Amunamot nga isuan ay salda dayjay gapo iti panagadal na. Huwag angam oray umawag kat di na maaramid. Nakalipat sa amot di anak mo. Namnamaan pa'y mo't ni Dino nga adi na at tulungan na iti panagadal na. Urayan tayo noan niya ti ibagana. Saan namo't siguro ang nalipatan jay Karina iti kabsat na. Awan pa'y matimpawit ni manang akwarta para kan ni tatang nanang. Busy pa'y siguro anak ko. Iso di na pa'y masaango. Di ko na ayokit di. Talaga nalipatan na tayon. Napintas mo ti trabaho na. Napromote pa yun ako nana. Ngamno ti may papaniti pamilya na. Nalipatan nan. Saan ka kadingag sa uiti kasta anak ko? Makapasakit nga minitinakam nanang. Nanipod nagtrabaho di Manila. Nalipatan na tayon. No jak pa inawagan, di tayo pa mo na niya ti mapaspasamak kan kwa na ijay. Di mon panunutan day ta, Dino. Bang ipatulog tumutla ang ni manang mo. Eh, tinasayat nanang. Sa anak pa lang aginrol inton pa nagsasarap. Agbiro kak pa lang iti trabaho ko. Narigat namang namnama tayo akanayon ko ni manang. Sigurado ka kadi iti day ta desisyon mo, anak ko. Wan nanang. Maasya na kami ng kanitatang. Kan may sa, amo ka may ibusan do ornong yo. Diyak kaya ta may bus, gapo lang iti panagadal ko. Akas iti napasamak kan ni manang. Anay salda pa iti kakaisuna daga tayo, tapno mabusbus lang iti panagadal na. Bayamon anak ko, mapanunot tumutla ang ni manang mo dayta. Saan aday tatipuon ti pangguraam kan kwa na. Nagdesisyonak asaan pa ilaang nga agenrol manang, gaputa makitkitak amarigata ng dananang amang isakad iti panagadal ko. Naminpinsan ngamin ang nagbaliw ni manang manipod na addaan iti trabaho iti Manila. Tinasakit, nakasalda pa ilaang iti dagami, gaputa iso ti inusar na iti panagadal na.
Kan maysa, masakit meten ti amak. Gaputasyak ti adday ti poder dagiti naganak ko, marikriknak ti pan nakadismayada ken ni manang ko. Ngam saan dalaang akayat nga ipadlaw kanyak. Gapo iti asik kadatatang kenanang, nagpursigiak nga agbirok iti trabaho, manang Emmy. Nanang, ada napintas nga ipadamag ko kada kayo. Anya day ta anak ko. Kasla naragsak ka. Adan trabaho k nanang. Ha? Agpaiso anak? Wen nanang, tinulungan naktigayim ko ang makastrik iti real estate company ta ulitig na. Kat naawatak nanang. Ay maragsak anak para ken ka anak ko. Tulungan dak kano, tapno masursurok tagbali na real estate agent. Total, sa anak mo't kano asab sa bali iti kanakanda. Kas lang amin anak dan tigayim ko nanang. Ay nagsimpot damutan nga inukas ta anak ko. Wen nanang, adon tinatulungan dakas kanyak. Ita, nanamay amin ang tibiyag da. Nasaya at ano kasta anak ko. Ay agyaman ka iti Diyos, iti parabor nga impainakan ka. Ika gumaka maadal amin na kasapulan ni adalik nanang. Kat ikarik, yaon kayo iti kinarigat. Ipaayan kayo iti nasaliwanwan na panagbiag ka ni tatang. Lakay, adan panggadan ni Dino nga anak ta. Talaga nga impay-payso na tinagberok iti panggadan na. Talaga porsigido ti anak mo, bakit? Wen nga Rod, makitkita na kano tirigat ta. Ay, medyo adang arod sakit tinakam na iti kabsat na. Gapo iti kasde nga aramiden ni Maris. Namin pinsan mo't ngaminan ang nagbaliw kun nakalipat ti kabsat na. Di mo mababalaw ni Dino. Tadayin ka di kankuan na ti kabsat na. Ang nalipatan ng samot din. Amo na mataditan kabailan na pagadalin ni Dino. No di natatulungan namang paadal iti adi na. Diyak lanam namaan nga agbaliw ni Maris nga anak ta. Amo na mati kasasaad tayo iti biyag. Saan tamot adumawat kan kwa na iti tulong no kabailan ta? Dahil kangarot kahit. No sakla may sa. Diyakon namnamaan na matungpalpay ni Maris ti amin akarina. Masaya nga naklang amin iti nakasalda adaga tayo. Kakaisuna pa kalaglagi pa kadag itinaganak ko dahi adaga. So ano mabalin, talaga adyak kaya't amapukaw kada tayo. Ay barang may salbar tayo pa'y Lakay. Di ka maawanan itinamnama. Ikararag talaang asap ay tatarabayan ti Diyos dagiti anak ta. Kumusta nga iti trabaho, anak ko? Nasayat matatang. Adon tinaadal ko babayin iti tulong ti ulitag tigayim ko. Talaga kaya't da maadal ko amin, tatang. Kasta ka di, anak ko. Wan, tatang. Kaya't da kano-anoan niya tinaragpat da. Isumot ti mapasama kadag iti empleyado da. Nakasingsingpot da tao, tatang. Nasingpot kamot ngamin, anak ko. Isu nga impaay ti Diyos ken kadagita atat tao. Tapno isudat agbalin nga instrumento. Tapno maragpat mo mahit arapaap mo iti biyag. Agpaiso day tatang. Kat itapay lang. Maparpar matakon tinasaliwanwan na panagbiag tayo.
Maipaayan kayo ni tinarang aya pa nagbiag tatang. Maipagagas kayong tumutin. Anak, di na kami panunutan kaninanang mao. Ti masak bayam ti panunutam. Tapno into nawan kami ito'y abiyag. Nasaya at to ti biyag mo apanawan me. Day talaang matkatikal kalikaguman mi apara kada kayong anak may. Sapay kumamot tama kalagipay ni Manang Maris tatang. Nananaman ng tinasaya at abiyag. Ngam di nan malagip pinaggapuan na. Nang runa kada kayo naganak na. Nagsakripisyo tapno makaturpos iti panagadal na. Ay, mala. Aw-awatan tayo latan ni Manang mo Amares dinaw. Laglagi pa akabsat mo lataday dyan nga oraan niya pa iti mapasamak. Tsak tumalipatan day tatatang. Kaya't pakawanan dakmet. Tanodad duma, jak malapdan ti ag sakit tinakam na kan ni Manang. Maawatan ka dinaw. Talaga akasta, anak ko. Talaga anasingpot ni Dino nga anak ta, bakit? Pag ko naamot lakay. Nagsarita kami itay laeng. Kinumustak. Kanalaos ti panagyaman ko iti Diyos kapo iti parabor nga impaay na ita anak ta. Nasaya at kano nga minti ugali dagiti akin kuko iti opisina pagpapaayan na. Talaga kano akayat na makasursuro di anak mo. Kasta ka di. Ay na. Nagsayaatan ngay. Katamom no apay anaswerte di anak ta. Gapuday ta iti ugali na. Nasingpot nga ubing ni Dino. Kaday talaunay ti pagyamanak iti Diyos. No asino pa'y di anak ta asaan ta na isakad ti panagadal na. Isupay ti mangipapa ay ita itinamay kadata. Huwin nga rod lakay. Mababainak tupay kankwanan. Amin-amin kayat na nga ipaay kadata. Nakita na nga minasaan na mapangnamnamaan ni Maris amanang na. Iso nagpursige amang pasaya at itibiyag na. Kankas iti nakunakon. Normal lang ang sakit tinakom na itikabsat na. Gapo iti napasamak. Ngam amok bakit? Marikriknak. Rumingring baulat tati pamatag na para ni Manang na Amares. Amok day talakay. Tapinadakkel tamot iti nasaya at akababalindag iti anak ta. Iso na laeng tanay siya si iti dalan ni Maris. Ngam ikarkararag ko asapay kuma. Tadumteng to ti aldaw. Ama kaamiris tumot laeng ti anak ta. Babaan iti tulong kan kaas iti Diyos, nakasarrekak iti trabaho manang Emmy. Nagasatak tanasingpet dagiti makinkukwa iti real estate company apag trabahwak. Babaan iti tulong da, naadal ko amin na masapul ama amwak maipapan iti trabaho. Saan nga minasabsabali dagiti makinkukwa? Takapamilya ida tinasingad agayem ko nga imbilang kon akabsat ko. No maipapanmot ka ni Manang ko, talaga nakalipatan Manang. Saanan ang nagparparik na apulos.
Dayjay apasamak tinang patibker iti pakinakam ko. Tapno nakarkaro pa'y asaya atat ti trabahok. Tapno saan nakasla kakaasi dagiti dadakkel ko nga agururay no kaano amalagip ida ti kabsat ko. Naglabas ti tawan manang Emmy, nagtultuloy ti panagasensok iti kumpanya a pagtrabahwak. Nanang, tatang, itatanabayadan tayo ti pan nakaisalda ti daga tayo. Kaya't kung ay patarimaan ti balay tayo. Ha? Oray saan pa nga itaanak ko. Kapay bayad bulag iti pan nakaisalda ti solar tayo. Agastos ka manan. Di kay agdanang nanang, tatang. Adamot madadaan na mabusbus. Kaya't ko may pasimpati balay tayo. Mapadakkel. Tapno may tapag naidan tayo. Kaya't ko mapadasan yung mutag na iti napintas kandakkel abalay. Ay na anak ko, di mitari gagayan ti dakkel unay abalay. Wan nga road anak ko. Saan na mabalin, tatang, nanang? Kaya't ko, tay komportable kayo mo titipag nanaidan nyo Kanuan gayam. Alaag na antisita akadwayo diti balay. Kastamot ang tibalasita nga anak na. Kahasidamot ngamin. Sudan tagbalin na katulungan nyo ditoy, tapno saan kayo ang mabandog nga agtagibalay, nanang? Ay na, nalabos sa mo tandagitang aramidam anak ko. Basta para kada kayo kun ni tatang, aramidak ti amin. Ket utang ko amin dagito iti amo kadang tud kanyak iti tsansa, ang makapagtrabaho iti kumpanyada. Ita, nangaton ti saad ko, nanang, tatang. Kat maragsakan kami kaninanang mo kadag ito'y amagun-gunod mo anak ko. Parabor ti Diyos sa amin dagito'y tatang. Amo kadinak binaybayan. Taam muna para kada kayo amin dagito'y nga aramidak. Ay nagsayaat ka nga anak Dino. Sapay kumatag na nayon ti parabor nga ipaay ti Diyos kan ka. Ngam di mo kumaliwayan ti kanayon nga agyaman iti Diyos anak ko. Umay kamanganan lakay, nakaidasaron ni Sita. Ay nabakit. Nagsaya at gaya man tagyan iti kastoy abalay. Makapasalibukag itirik na. Naragsakak unay para kanidino nga anak tabakit. Dagito'y amapaspasamak kan kuana, kat supapak ti kinasingpet na nga anak. Kanayon ko nga ikararagday talakay. Uray ni Maris nga anak ta. Kanayon akaraman iti kararag ko. Asapay kumahatan asaya at lata ti kasasaad na iti ayan na ita. Nay, ada tao, mabit lang ta inakkitaan. Mga notagi deliver iti mineral water daytan bakit? Sige nga, Rod. Ay. Nanang, ha? Maris, anak ko, si kakadi at talaga da ita. Siya karod, nanang. Nagpaspasara kaklaang. Kunak na sa balin ti agnana ditoy. Tanagdakkel matan ti balay. Kunak na awan kayon ditoy. Ala, sumra ka, anak ko. Mapantay ti ayan ni tatang mo. Lakay, kitaam no asino ti dimtang. Si kakadid na ita, Maris. Siya nga rin, tatang. Apay akastat lang ang anak ko. Nagkutong ka. Ano tinapasamakan ka? Nagsakitak, tatang. May sabulan anay dalitak. Naibos amin nga urnong ko, kapoy di pa nagpaagas ko. Kat tinasakit.
Sana ko na nakasubli ti trabaho. Apay, adi mo imbagbag hati ka sa saad mo, anak ko. Naituran mo, tinagmaymay saan nagpaimbag. Wan ngagpay so anak ko. Ada kami mo't dito ka pamilyam. Apay, adi mo impakaamo ka na kami tinapasamakan ka. Mabayinak namin kada kayo, nanang. Tatang, amok nga do tinagkurangag. Nangro na kanidina ang kabsat ko. Linipat ko amin agarikan ko, ana. Tinapatagkat nag-aawit ka, anak ko. Kaya't asawon day taan nagbabawiyam amin, anaaramin mo. Pagkawanan nagtatang, nanang. Mapakawanak pa ingatan ni ading ko. Anak ko, manipod idi. Saan ang nagimula iti sakit tinagamkan ka ni kabsat mo? Nagserbikit di nga inspirasyon na tinapasamak. Tapno ang pursigi anang panamay iti biyag na. Kat adoy ti supapak amin arigrigat ti kabsat mo. Naragpat na amin nga rapaap na. Kat mairanranod kami iti dayta. Nanang. Hala, umay katamangan ka, anak ko. Sa kanto aginan na iti silid mo. Ha? Silid ko kunayo, tatang? Wen, anak. Anda silid mo nga impaaramid si atim. Namnamaan na nga minadumtang da ito'y akanito. Nga agsubli ka kada kami. Katita, napasama kun. Ambo ka maragsakan tuunay ti kabsat mo. Apaman amakita na ka. Pakawanan na kaading ko. Ado tinagkurangak ka na kayo. Kat aduya kasi papakumbabang agdaw-dawat iti pamakawan mo. Manang, awan ti rumbang idawatan iti pamakawan. Amom kada nagserbi da iti apasamak kasi inspirasyon ko. Tap nagpursigiya ka mang tunoy kada gitara paap ko. Katagyaman na kiti Diyos. Tanagunod ko amin dagitoy. Ita, naragragsakak manin manang. Gaputan nagsublikan kada kami. Maragsakan nakparakan ka ading ko. Nagasat ka. Tanasaliwanwan itan tibiyag mo. Para kada tayo amin dagitoy manang. Wan gayam, naibaga kanyak ni nanang ang nagsakit ka kano? Wan nga rod ading ko. Di kagdanag manang. Paayabak to ti family doctor tayo. Tapno mataming ka na imbag. Kaya't kung agsubli ti sigod asalun at mo. Kaya't saan ka kumana pumanaw iti podormi ka dananang kantatang ha? Kaya't kung agdaden na tayo manan asang kapamilya. Agyaman ako unay kan kaading ko. Agyaman ako unay. Manang, itata nagsublin ti sigod a ganay-gay mo. Ti sigod a pigsam. Awanan ti rekrik na Kaya't kangay ka ni tinigosyom. Ha? Negosyo ko nam ading ko? Wan manang. Kaya't ko tagipatak dari ti mini grocery iti sango ti balay. Kaya't ko, si ka mismo ti mangimaton. Tapno daliw-liwayo kada nanang. Kaya nanyan to pa iti kaya't mamainayon, ibagam tulatan kanyak manang. Ala, sobra-sobra mo tanday to'y ading ko.
mababain ako unayan kan ka. Anya kalakit din ay amaan ng Maris. Amin na baligi yung mata pamilyak. Kaya't ko ananamon nyo tibunga ti panagsakripisyok. Uwan ading ko, ngam kasano ka matan? Panawan matan tapno panunutam ti bagim. Manon titawan mo. Awan ka di pa nagbalin nga ipag ko? Ah? Di kagda nagmanang. Saan naglaklakay abaron niya? O madanin ayam amukin ka tagbalin nga ipag mo. Ay na, magagaran ako na makamamoy tagbalin nga ipag ko. Agkasar kayon adagos, tapno addanton aw-awiran mi nga apo ko dananang. Ah? Apo ko adagos manang? Aguray ka pa'y mata? Yamamok pa'y kada kayo tagbalin to akatako na inay ko itibiyag. Agawa maading ko, magagaran kamin kada tatang kan nanang. Kasta unay aragsak ko manang, takalpasan ti mano atawan, agdadan na kami manan asang kapamilya. Kat ti pagyamanak unay iti Diyos, at dapay abiyag dagiti dadakkel ko, kat naipaay ko pa'y kadakwada ti kinasaliwanwan ti biyag nga inarapaap ko para kadakwada. Nagkalaysa kami matan ka ni Giselle, ti anak ti amok, amakin ko ka iti kumpanya pagpapaayak. Da kami nga agasawa ti mangimatmaton iti kumpanyada, taaddan dagiti katugangak iti balasi utaaw. Adamot nun bukod mi abalay ka ni Giselle, apang buklan mi iti bukod mi a pamilya. Mapanmilatan sarsarungkaran dananang kanti kabsat ko iti sigod abalay mi, nga impatarimaan ko para kadakwada. Awanan ti tarigagayak pa iti biyag manang, tanagunod kun amin nga inarapaap ko, babaan iti tulong tinamarswa. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Dino. Dino, pagayam ko, makaparagsak, kan makapasalibukag itirik na ti pakasaritaam. Amok nga uray dagiti dumdumngeg, maragsakan damot iti baligi anatunoy mo, babaan iti panagpursigim kan panagsakripisyom. Kat agserbi ko madaytoy nga inspirasyon kadagiti dumdumngeg, nga amin at tartarigagayan iti biyag, kat saan nga imposible a magunod, babaan iti panagpursige, panagsakripisyo ti masaknan, kan kang runaan na, babaan iti panagdawat iti panarabay ti Diyos, tapno matunoy ti masaknan, ti tartarigagayan na iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Mapunas, dito'y lagi. Pag-iti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, Jesus.